The floods have wreaked havoc in Pakistan once again. With last year's floods still fresh in the minds of the people, this year's monsoon season have already done enough damage. Interior Sindh is the worst affected area due to the recent flash floods. Thatta is also adversely affected due to the rain, and the people of the area have taken refuge in Tehsil Jati's high school, a building already in shambles. जो जगह है वो कॉलेज की वो भी खत्म हुई पड़ी है, वो इसमें डर लगता है हमें कहीं गिर ना जाए, कुछ गिर रही हैं उसके ऊपर भी। अब हमारे पास कोई ऐसी मच्छरदानी वगैरह नहीं है, मच्छर काटते हैं रात को, सोने से परेशान है, बारिश होती है तो फिर मसला हो जाता है हमारे लिए, और बीमारी का अंदेशा है, कहीं खुदा ना खास्ता हो जाए तो हम गरीब आदमी कहाँ जाएंगे। Over 200 people have been shifted to this relief camp, which offers only one roofless washroom to them. They have been facing food and water shortage. There are no proper medicines for the children who are falling prey to infections. ईद के बाद हमारे को एक बार दिया गया है, 2 बार 1.5 महीना हो चुका है, 2 बार हमारे को जो राशन पानी कम से कम आधा किलो आटा, किसी में चावल है तो आटा नहीं, आटा है तो चावल नहीं, इस तरीके से हमारे को राशन दिया गया। बच्चों के लिए तो कुछ भी नहीं था, दूध वगैरह भी नहीं है, कुछ भी नहीं है हमारे पास, बस ऐसे बैठे थे, चारपाई भी नहीं है हमारे पास। Chairman NDMA Dr. Zafar Qadir and UN officials visited relief camps but were welcomed by the unhappy affectees who were dissatisfied with the poor arrangements made by the government.